АлхьамдулиллахӀи, Далла хастам бу. ذي العز والسلطان. Возаллин да ша хилла волу, нуьцкъала да ша хилла волчу оцу Далла хастам бу. Иштта Дела ву иза, веза сийлахь ву и Дела. Ша Къуръан доссийна хилла волу. Къуръан доссийна цо нахана, оцу Къуръанца и нах Далла тӀе буьйцуш болчу новкъа тӀе уьш нисбала. Оцу Къуръан чохь билгалонаш ю, бакъонний, харцонний юкъакъастар ду. أحمده سبحانه, оцу Далла хастам бо ас, и Дела шеца там боцчуннах цӀена ву и Дела. على عظيم الإحسان, Дала дина хилла долчу дукха диканашна. Веза хилла волчу Дала адамана дукха дика дина, къаьсттина бусалба нахана. Оцу Дала дина хилла долчу диканашна хастам бо. Хастам бан безаш бусалба стага. Бусалба стага хастам барх доьзна ду Дала оцу адамана кхин а тӀаьхьа тӀеден долчу диканашна, оцу бусалба стага оцу Далла хастам барх. Далла хастам бархий, Далла шукур дархий. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Ас тоьшалла до Дела цхьаъ хиларх, шеца кхин накъост а воцуш. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ас тоьшалла до Делан элча Мухьаммад Делан лай хиларца, Делан элча хиларца. Делера салам-маршалла цунна а хуьлда, цуьнан доьзалшна а хуьлда, цуьнан асхьабашна а хуьлда, цуьнан суннатана тӀехь мел болуш болчарна а хуьлда къематде кхаччалц. Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Къуръан шена чохь доссийна хилла болу мархий бутт бу иза, боху Веза хилла волчу Дала. ХӀокху мархий баттахь Къуръан дуьненан тӀерачу стигала Далла гергара дуьненан тӀерачу стигала доссийна. Дуьненан тӀерачу стигалара пайхамарна, Делера салам хуьлда цунна, оьшучул жим-жим доссош доссийна. ХӀунда аьлча Къуръан деза ду, Къуръан тӀедоссо пайхамарна оьшучул жим-жима доссийна, тӀаккха иза дуьххьара тӀедуссучу хенахь пайхамарна, Делера салам хуьлда цунна, чӀогӀа хала хуьлуш хилла, и тӀелаца а дуй, и тӀеэца а, хӀунда аьлча шен хууш а ца хууш, иштта хуьлуш хилла пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, уггар шийлачу деношкахь хьацар долий дуй, иштта чӀогӀа хала. Дуьххьара Къуръан пайхамарна, Делера салам хуьлда цунна, Дала тӀедоссо долийначу хенахь, оха хьуна тӀе хала хилла долу дош доссадо, ма аллий, Веза хилла волчу Дала хала хилла долу дош. Юха цул тӀаьхьа оха хьуна тӀе Къуръан доссадо, оха хьуна тӀе зикр доссадо, аьлла, масийтта цӀе яьккхина Къуръанна Веза хилла волчу Дала. Ай Къуръан Далла гергара, Веза хилла волчу Далла гергара, пайхамарна, Делера салам хуьлда цунна, Веза хилла волчу Далла гергара дуьненан тӀерачу стигала мархий баттахь доссийна ду иза, ткъа мархий баттахь Лайлатул-Къадр буьйсанна. Юха цига дуьненан тӀерачу стигала пайхамарна оьшучул тӀедоссийна. Оцу хьокъехь Веза хилла волчу Дала сурат Къадр ду, сурат Лайлатул-Къадр. Оцу сурат чохь боху Веза хилла волчу Дала: «إنا أنزلناه في ليلة القدر». Оха и Къуръан доссийна Лайлатул-Къадри буьйсанна. «وما أدراك ما ليلة القدر». И Лайлатул-Къадри буьйса бохург, цуьнан барам, цуьнан дозалла хьуна хьан хаийтина? Ша хоуьйтур ду хьуна, ша довзуьйтур ду хьуна, боху Веза хилла волчу Дала, Лайлатул-Къадр буьйсанан дозаллий, цуьнан сий, цуьнан барам Далла гергахь мел бу. ТӀаккха: «ليلة القدر خير من ألف شهر». И Лайлатул-Къадри буьйса 1000 баттал а еза ю, боху Веза хилла волчу Дала. И оцу 1000 баттал еза хилла йолчу буьйсанна чохь Веза хилла волчу Далла гергара дуьненан тӀера стигала доссийна иза, Лайлатул-Къадри буьйсанна. Доссийна оха и Лайлатул Къадри буьйса, и хӀун буьйса Ӏа хаийтина хьуна боху, и хӀун буьйса ю, и буьйса дера ю боху веза хилла волчу Дала, ша 1000 баттал еза а йолуш. Оцу буьйсанна чохь йина йолу Ӏамал, оцу буьйсанна чохь дина долу ламаз, оцу буьйсанна чохь дешна долу Къуръан, оцу буьйсанна чохь Дела хьахийна хилла волу Дела кхечу и буьйса йоцучу хенахь 1000 баттахь Дела хьехавар санна, деза ду хьуна оцу буьйсанна дина долу Дела хьахавар. Оцу буьйсанна йина хилла йолу Ӏамал, тӀаккха и Къуръанна оццул езачу буьйсанна шена гергара дуьненан тӀера стигал доссийна ша боху. Оцу буьйсанна боху: «تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر». Оцу буьйсанна маликаш дуьссу хьуна боху лаьтта. Оцу буьйсанна Жабраил-малик дуссу хьуна лаьтта боху, Делан пурбанца. Веза хилла волчу Дала шен пурбанца дуьсуш хилар хоуьйту и маликаш, Жабраил-малик а, оцу маликаша, Жабраил-малико баха ма боху, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Жабраил-малик тӀедаса схьахин яьллачу хенахь, иштта хьо даза ма хан яьллера, хӀунда ца догӀу хьо аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шега хаттар дичи, Делан омранца бен догӀуш ма дац ша цкъа а. ТӀаккха цунна лаарх а, пайхамарна лаарх а, Делан омранца Дала гӀо аьллачуьнга бен, Дала баккха аьллачуьнга бен ког боккхуш дац и Жабраил-малик. Жабраил-малик дуссу оцу буьйсанна, кхин а маликаш дуьссу. ТӀаккха оцу буьйсанна шайна дуьхьал кхетташ долчу адамашка оцу Жабраил-малико, оцу маликаша саламаш ло, саламаш Дала могуш-маьрша дуьтийла шу, Дала Ӏалаш дойла шу бохуш дуй. Иштта оцу Лайлатул-Къадри буьйсанна дуьненан тӀера стигал доссийна ду Къуръан. ТӀаккха: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن», боху веза хилла волчу Дала. Шена чохь Къуръан доссийна хилла болу и мархин бутт, хӀинца вайна тӀебеана хилла болу и мархин бутт боху веза хилла волчу Дала. Иза нийсо ю хьуна боху нахана. Иза билгалонаш ю хьуна, оцу чохь а Делан некъа тӀе дӀанисвала, бакъонний, харцонний юкъакъастор ду хьуна оцу чохь. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, боху: ИбрахӀим-пайхамар тӀе, Делан салам хуьлда цунна, Делан къамел доссийна. ТӀаккха ИбрахӀим-пайхамарна тӀедоссийна долу къамел, цунах дисина хьакхаьчча адамийн хӀума а дац, цунна тӀедоссийна хилла долу, Дала цунна тӀедоссийна хилла долу шен къамел, иза юкъара дӀадаьлла ду адаман. Адаман хууш дац цунна тӀедоссийна. Ну, адаман хууш дерг хӀун ду? ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цо кхайкхинарг Дела цхьаъ хилар ду-кх, Дела цхьаъ варе кхайкхина-кх ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Дела цхьаъ ве бохуш дуй. ТӀаккха Дела цхьаъ ве цо алар бахьана долуш, шен махка вала а веза цунна, шен гергарчу нахана юкъера дӀавала а веза цунна. Адамана хууш ду-кх махка валар мел хала ду, гергарчу нахана юкъера дӀавалар мел хала ду, делахь шен Делан дуьхьа, тӀаккха шен махкахь, шен наха Дела цхьаъ веш ца хилар бахьана долуш, тӀаккха царна юкъехь Дела цхьаъ вар дӀагӀур доций хиъначул тӀаьхьа махка ваьлла иза. Иштта Мухьаммад-пайхамар а, Делан салам хуьлда цунна, Мухьаммад-пайхамар ИбрахӀим-пайхамар тӀаьхьенах ву иза, ИбрахӀим кӀентаршех ву иза, Мухьаммад-пайхамар а, Делан салам хуьлда цунна, 13 шарахь Дела цхьаъ варе кхайкхина-кх Мухьаммад-пайхамар. 13 шарахь ла илахӀа иллаллахӀ баха баьхна-кх цо. Ла илахӀа иллаллахӀ, Дела цхьаъ ву ала баьхна-кх. ТӀаккха шен цигахь чекхдолуш ца хилча, тӀаккха Мухьаммад-пайхамар ваьлла-кх, Делан салам хуьлда цунна, шен гергарчу нахана юкъера дӀаваьлла иза, шен махка ваьлла иза. Иштта ИбрахӀим-пайхамар, цул хьалха цуьнан дайша вара хьалхара да, Адам-пайхамар тӀекхачале. Цуьнан хьалхара да вара ИбрахӀим-пайхамар а, Делан салам хуьлда цунна, ваьлла-кх. Ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош бахьана долуш, шен махках а, шен нахана юкъера. ТӀаккха оцу ИбрахӀим-пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна, боху Мухьаммад-пайхамар. ИбрахӀим-пайхамарна тӀедиссина хилла долу сухьуф олу-кх цунах, цунна тӀедоссийна хилла долу тептарш, уьш ша оцу мархий баттан хьалхарчу буьйсанна ИбрахӀим-пайхамарна тӀедоссийна хилла долу тептарш. Мархий баттан хьалхара буьйсанна тӀедоссийна дара боху. Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, тӀедоссийна хилла долу Таврат Муса-пайхамарна, иза Делаца къамел дина, улил-Ӏазми минар-русул, элчанаш юкъехь уггар безачарех элча ву Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Ткъа Муса-пайхамар вуьйцуш Къуръан чохь дукха меттигашкахь Муса-пайхамар вийцина ву, ткъа Муса-пайхамаран къам дукха дийцина ду Къуръан чохь. ТӀаккха Муса-пайхамарна тӀедоссийна хилла долу и Таврат, иза мархий бутт ялх де дӀадаьлча, ялх де-буьйса дӀадаьлча, доссийна ду. Муса-пайхамарна тӀедоссийна хилла долу Таврат. Ӏийса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, тӀедоссийна хилла долу Инжил, иза 13 де-буьйса дӀадаьлча, хӀокху мархий бутт 13 де-буьйса дӀадаьлча, Ӏийса-пайхамарна тӀедоссийна хилла долу Инжил 13 де-буьйса даьлча доссийна ду. Дауд-пайхамарна тӀедоссийна хилла долу Забур, иза 18 де дӀадаьлча, 18 де-буьйса дӀаяьлча, хӀокху мархий бутт тӀедоссийна ду. Мухьаммад-пайхамарна тӀедоссийна хилла долу, Мухьаммад-пайхамарна тӀедоссийна хилла долу Къуръан, Мухьаммад-пайхамарна тӀекхачале дуьненан тӀерачу стигала доссийна, 24 буьйса дӀа, 24 де-буьйса дӀадаьлча доссийна боху. Пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, элира аьлла, иза Ахьмада а дийцина шен жайни чохь, ТӀабараничо а дийцина шен жайни чохь. Иза Ваила бохучо, Ибнул АскъаӀ бохучо дийцира аьлла, иза Ваил ибн АскъаӀ, иза пайхамаран асхьаб ву, Дела реза хуьлда цунна. Цо дийцира иза пайхамара элира аьлла. ТӀаккха Делан къамел дерг а, Мухьаммад-пайхамарна тӀедоьссина дерг, цул хьалха Ӏийса-пайхамарна, Дауд-пайхамарна, тӀаккха Муса-пайхамарна, ИбрахӀим-пайхамарна, Делан салам хуьлда царна массарна, царна тӀе массарна, массо а пайхамаршна тӀедоьссина долу и Делан къамел а мархий баттахь доьссина ду. ТӀаккха иштта мархий бутт бу иза боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. متفق عليه. Бухарис, Муслима шинний жайнашкахь сахьихь хьадис ду аьлла, хьадис ду. Абу ХӀурайрата дийцина, Дела реза хуьлда цунна. Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна, мархий бутт тӀебеача боху, ялсаманин неӀарш хьайоьллу. Ялсаманин неӀарш массо а бархӀ ю. И бархӀ ялсаманин неӀ хьайиллина хуьлу. Ткъа жоьжахатин неӀ массо а ворхӀ ю. И жоьжахатин ворхӀе неӀ а дӀакъевлина хуьлу мархий бутт тӀебеача. ТӀаккха мархий баттахь шайтӀанаш ши, жинаш ши, цхьа тӀех бале дойла долу жинаш ши эр ду-кх вай, дуй? ТӀаккха уьш дерриге буржалш а тоьхна дӀатиссина хуьлу. ШайтӀано, шайтӀанаш дӀатиссина буржалш тоьхна хӀунда хуьлу? Оцу шайтӀано адамана беш ницкъ бу. ХӀун ницкъ бу оцу шайтӀано адамана беш? И адам Делан некъа тӀера дӀадаккха ницкъ бу. ТӀаккха и шайтӀанаш-м адамашна, жинашна юкъахь шайтӀа хилла ма ца Ӏа, и шайтӀанаш адамашна юкъахь а ду и. Суратун-Нас вай доьшучу хенахь, «من الجنة والناس» олий доьшу вай, вай Делаца ларло, жинех а, адамех а хилла долу шайтӀанашех аьлла, жинех а, адамех а хилла долу шайтӀанаш. ШайтӀа бохург адамах а олуш ду, нагахь санна и адам ма Делан некъа тӀера дӀа а даьлла, Ӏеса некъа тӀе даьлла, Дела реза воцуш волчу некъа тӀе и адам даьлча, тӀаккха оцу адамах олуш ду оцу шайтӀа. Жинех а, адамех а хилла долу шайтӀанех ларло аьлла сурат Нас вай доьшучу хенахь. Иштта мархий бутт тӀебеача, бархӀ ялсаманин неӀ хьайоьллуш ю. ТӀаккха бархӀ ялсаманин неӀ хьайоьллуш ю бохург, хӀокху баттахь марха а долуш, марха а долуш, дуьнен чу дӀаваьлларг ялсамане гӀур ву аьлла пайхамар дешна къамелехь догӀу, Делан салам хуьлда цунна. ХӀокху баттахь дуьнен чу марха а долуш, ламаз деш а волуш дӀаваьлларг ялсамане гӀур ву, боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха хӀокху баттахь ламазца, мархица а волуш дуьнен чу дӀаваьлларг, цунна жоьжахатин неӀарш дӀакъевлина ю. Оцу баттахь, мархий баттахь, шайтӀана ницкъ бац адам Делан некъа тӀера дӀахьовзо. Насаичо дийцинчу хьадисехь Абу ХӀурайрас дийцина аьлла, Дела реза хуьлда цунна, кхин а догӀу хьадис. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, элира: мархи бутт тӀебеачи, Делан къинхетаман неӀарш хьайоьлла аьлла. Жоьжахатин неӀарш дӀакъовла, шайтӀанашна буржалш туху аьлла, кхин а хьадис дийцина пайхамар, Делан салам. Цхьана риваятехь, цхьана хьадисехь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, 23 шарахь ша дин кхайкхош, масийтта ма аьллий пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, къамел. Цхьана къамелехь пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, ялсаманин неӀарш, 8 неӀар хьайоьлла мархи баттахь аьлла. ШолгӀа шен къамелехь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Делан къинхетаман неӀарш хьайоьлла аьлла. ТӀаккха Делан къинхетам бохург иза веза хилла волчу Дала шен Къуръан чохь боху шен къинхетам. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Делан къинхетаман неӀарш хьайоьлла аьлча, Делан къинхетам веза хилла волчу Дала ша буьйцу шен къинхетам муха бу. Веза хилла волчу Дала боху: «إن رحمتي وسعت كل شيء». Сан къинхетам массо а хӀуманна тоьар болуш бу. Массо а хӀуманна дӀа а кхаьчча, царех сов баьлла, тӀех баьлла, оццул боккха бу шен къинхетам боху веза хилла волчу Дала. ТӀаккха пайхамар хьадисехь, Делан салам хуьлда цунна, Делан къинхетамий, Делан оьгӀазло уьш къовсаелча, Делан къинхетам тола аьлла. ТӀаккха Делан къинхетаман неӀарш, أبواب الرحمة, Делан къинхетаман неӀарш хьайиллина хуьлу мархи баттахь. Тирмизис дийцина, Ибн Мажа, Ибн Хузаймата, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьадис: «إذا كان أول ليلة في شهر رمضان صفدت الشياطين ومردة الجن». Мархи бутт тӀебеана уггар хьалхарчу буьйсанна, боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шайтӀанашна буржалш туху боху, джинаш юкъехь цхьа зуламе дойла, бале дойларш дацахь, царна буржалш туху боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Цхьа джинашна юкъехь, джинаш а ма дай, Дела цхьаъ веш джинаш а ма дай. ТӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, джинашка дин ма кхайкхиний, пайхамар тӀе а даьхкина, Делан салам хуьлда цунна, джинаша иман а диллина, Къуръане ла а доьгӀна, Къуръан ма чӀогӀа хаза къамел ду иза, ма чӀогӀа тамашийна къамел ду иза, иштта къамел тхуна хезна а дац бохуш, дӀадахана ду пайхамарна гергара, Делан салам хуьлда цунна, джинаш. ТӀаккха джинашна юкъехь, адамашна юкъехь санна, Ӏеса дерш ду, Делан некъа тӀера дӀадевлларш ду, кхидолчу джинашна бале девлларш ду, кхидолчу адамашна бале девлларш ду, адамашна, джинашна бале девлла долу джинаш дац, уьш ду оцу баттахь буржалш тухуш, буржалш тоьхна совцош дерш. Юха жоьжахатин неӀарш дӀакъевлина хуьлу боху, оцу жоьжахатех цхьа а некъ хьайиллина хуьлуш яц боху. Къуръан чохь Дала: «وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا», сурат Зумар олуш сурат ду Къуръан чохь, сурат Зумар Къуръан ду, олуш ду. Оцу сурат чохь ялсамани чу веза хилла волчу Дала тобанашкахь нах лохкур бу боху. Тобанашкахь нах лохкучу хенахь, оцу ялсаманин неӀарш уьш тӀе а кхачале генара дуьйна хьайиллина хир ю царна дуй. ХӀунда йоьллуш ю уьш аьлча, тӀе а кхачале, хьан хӀунда йоьллуш ю царна аьлча, оцу ялсамани чу а кхачале, оцу ялсаманин хьажа царна дӀакхетийта. ТӀаккха тобанашкахь керста нах, Ӏеса нах хохкур бу оцу жоьжахати чу боху, оцу сурат Зумарехь. ТӀаккха оцу жоьжахатин неӀарш, и жоьжахати тӀе уьш тӀекхаьччул тӀаьхьа бен, тӀаккха бен хьайоьллур йолуш яц хьуна боху. ТӀекхаьччул тӀаьхьа хӀунда йоьллу уьш хьан аьлча, хьалхе хьайиллича шел ца ялийта жоьжахати. Жоьжахати чӀогӀа, Ӏазап чӀогӀа долу дела, веза хилла волчу Дала ма боху, шен къинхетам чӀогӀа боккха а бу, шен Ӏазап чӀогӀа доккха а ду боху веза хилла волчу Дала. Делан къинхетаме сатийсаре, Делан Ӏазап, Делан оьгӀазлонах кхераре бусалба стага даим, даим цхьа бос хила дезаш ду. Ткъа ялсаманин неӀарш хьайоьллуш ю боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, жоьжахатин неӀарш дӀакъевлуш ю боху. Юха хӀора дийнахь кхойкхуш Делан малик ду боху. Оцу кхойкхуш волчо олуш дерг хӀун ду боху: يا باغي الخير أقبل, хӀай дика лоьхуш верг, диканна тӀеверза. Дика, хӀай дика лоьхуш верг, дика лууш верг, дика дан лууш верг, диканехь нисвала лууш верг, хӀинца диканна тӀеверза, дика хьакхаьчча хьуна, дика дан аьттонаш бу хьан, олу боху оцу малико. ХӀай гӀо лоьхуш верг, гӀонах юхавала, олу боху оцу малико. Веза хилла волчу Дала хӀора буьйсанна, оцу мархий хӀора буьйсанна жоьжахатех хьалхабуьтуш нах бу боху. Иза хӀора буьйсанна хуьлуш ду боху Веза хилла волчу Дала. Дала Къуръан чохь боху: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن». Шена чохь Къуръан доссийна хилла болу и мархий бу, «هدى للناس», нахана нийсо ю и боху. Нахана нийсо ца хуьлу мархий баттахь доссийна, Къуръан мархий баттахь доссийна хилча, тӀаккха Таврат, Инжил, Забур, тӀаккха ИбрахӀим-пайхамарна тӀедиссина хилла долу тептарш, уьш дерриге мархий баттахь диссина хилча, нийсо ю. Хьо мархий баттахь жинаш, шайтӀанаш буржалшкахь дӀакъевлина ду, тӀаккха Делан къинхетаман неӀарш, ялсаманин неӀарш хьайиллина ю, жоьжахатин неӀарш дӀакъевлина ю, иза нийсо ма ю бусулба нахана. Билгалонаш а ма ю уьш. Бакъонний, харцонний юкъакъастор ма ду цигахь. Бакъонний, харцонний юкъакъастар муха хуьлу? Оха мархий баттахь бусулба стаг билгал ма хуьлу. Бусулба стаг марха кхобуш хуьлу, бусулба стаг маьждиге воьдуш хуьлу, бусулба стаг Дала шена тӀедиллина долу фарзаш уьш кхочушдан гӀерташ хуьлу, бусулба стаг Дала шена ларло аьлла хьарам дина хӀуманах ларвала гӀерташ хуьлу. Цундела бакъонний, харцонний юкъакъастар ду иза. «فمن شهد منكم الشهر فليصمه». Оха мархий батте ваьллачо, боху Веза хилла волчу Дала, «فليصمه», и мархий бутт кхобийла. Мархий бутт хьакхаба безаш ву бусулба стаг, кхийтар ваьлла а волуш, могуш а волуш, цӀахь а волуш волчо мархий бутт кхаба безаш бу. Кхийтар валаза волчунна мархий бутт кхабар тӀехь дац. Ткъа дас-нанас берийн ламаз де ма-аллара, мелла а дуй, кхийтар валлалц марханах и бер долийта, кхабийтарх, царна ницкъ а ца беш кхабийтарх, и хӀума дац дуй. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, бохуш долу хьадис, 7 шо кхаьчча дуьйна шайн беран ламаз Ӏамаделаш, 10 шо кхаьчча дайталаш аьлла ма боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Оцу хьадис тӀе доьхна, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, 7 шо кхаьчча дуьйна марха кхабийта ца аьлла, 10 шо кхаьчча нуьцкъ кхабийта ца аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар аьлларг хӀун ду, 7 шо кхаьчча дуьйна шайн берийн ламаз де аьллаш, ламаз Ӏамаделаш аьлла, 10 шо кхаьчча дайталаш аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Ламаз тӀе доьхна Ӏеламнаха сацам бина, 7 шо кхаьчча дуьйна мелла а дуй, оцу беран ницкъ а ца беш, иштта марханах бер долийта, цхьаъ, шиъ кхабийтина, кхоъ кхабийтина, диъ-пхиъ кхабийтина, кхабийта деза боху кхийтар ваьлча, раз аьлла, цхьана дийнахь бутт кхаба цунна хала хир долу дела дуй. Могуш воцчунна, могуш воцчунна, нагахь санна мархий батте ваьллехь, мархий батте могуш вацахь, раз аьлла, цхьана дийнахь цомгуш хиллехь, цомгуш волчу дийнахьа марха дохо магийна. ЦӀера ваьллачунна, новкъахь волчунна марха дохо магийна, дохо магийна. Пайхамар заман чохь, Делан салам хуьлда цунна, пайхамар цхьанне новкъахь, Делан некъехь уьш цхьана, Делан некъехь гӀазотехь болчу хенахьа, марханаш мархий баттахьа нисделла церан мусибтаза. Мархий баттахьа марханаш кхобуш берш бара боху, марханаш ца кхобуш берш бара боху. Новкъахь болуш. Оцу марха ца кхобуш болчара кхобучуьнга: «Ахьа хӀунда кхобу, Дала хьуна паргӀато елла яц?» олуш дац бара. ТӀаккха и кхобуш болчара: «Аша хӀунда дохийна?» Иза а вовший олуш дацара цара, хӀунда аьлча Дала елла паргӀато яра. Оцу паргӀато бусалба наха шайн иймане хьаьжжина, шайн хьоле хьаьжжина, шайга дӀакхехьадаларе хьаьжжина лелош яра и паргӀато. Оцу новкъахь шега лело, шега кхабалучо, шен ша могуш волуш, онда а волуш, дегӀахь и кхаба ницкъ а болуш волчо, кхобуш хилла и новкъахь волушехь, Дала елла паргӀато йолушехь. ТӀаккха цо шега кхаба даларха, кхечуьнга ахь хӀунда ца кхобу, ша санна аьлла, цунна хало еш яцара, и ницкъ беш бацара, и юьхь йохуш яцара. ТӀаккха ца кхобуш волчо, Дала новкъахь болчарний, могуш боцчарний ца кхабаелла, паргӀато ма яра, ахь хӀунда кхобу аьлла, кхобуш волчуьнга, цуьнгара юьхь йоккхуш яцара, цуьнга хӀума олуш дацара. Иштта, оцу мархий батте ваьллачо и мархий бутт кхобийла боху Веза хила волчу Дала. ТӀаккха могуш воцчо, нагахь санна шена гӀоле хиллалц, и марха дохо магийна ду, юха шена гӀоле а хилла, и мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа юха кхобур ду цо и марха. Ша дохийна хилла долчу мархех хӀора мархана тӀера ах сахь лур ду цо цхьа кана, цхьа кана сахь доккхур ду цо хӀора мархина тӀера ша дохийна долчу. ТӀаккха шайн цхьа гӀоле хир йоцуш йолу цамгарш йолчарна, царна и марха кхабар тӀехь дац, делахь сахь даккхара, цхьа кана сахь даккхара тӀехь ду царна. Я къанбелла, 100 шаре бойла, 90 шаре бойла, 90 шаре бойла, къанбелла, шаьш кегий болчу хенахь, шаьш могуш болчу хенахь, шаьш марханаш кхаьбна, шаьш ламаш дина болчарна къанбелла кӀел бисча и меттехь, Веза хила волчу Дала шуна хало ян ца лаьа шена, шуна аьтто ян лаьа шена ма боху, шуна бусалба дин тӀедиллар ша шуна аьтто ярхьама ду, «إنما يريد بكم اليسر ولا يريد بكم العسر». Веза хила волчу Дала шен аятехь, шен Къуръан чохь, шен къамелехь ма боху, Далла шуна хало ца лаьа шуна боху, Далла шуна аьтто лаьа шуна. Къанвелла кӀелвисина я цомгуш лела а ца луш волчунна, лаахь а ца лаахь, марха кхаба деза, ца кхабахь, хьуна Деле таӀзар хир ду ма ца боху, Веза хила волчу Дала бусалба дин ша шуна тӀедиллар шуна аьтто ярхьама ду, шуна хало ярхьама дац ма боху Веза хила волчу Дала. ТӀаккха иштта баккхий нах оцу марха кхабарх хьалха баьхна бу боху. ТӀаккха бер дакъош зударий хуьлу я берах болуш зударий хуьлу. Царна марха кхабар тӀехь дац. Нагахь санна бер дакъош зуда елахь, и бер дакхийна яьллачул тӀаьхьа, юха шолгӀа мархий бутт тӀебалий, цуьнан марха, и ша дохийна хилла долу марха юха кхаба цуьнан аьтто хиллехь, юха кхаба деза цо и боху. ТӀаккха шолгӀа мархий бутт цуьнан тӀебеанехь, и кхаба йиш йоцуш, тӀаккха цунна тӀера долуш ду и боху. ТӀаккха кегий бераш долуш ду, цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ подряд ду, иштта шиъ-кхо шо юккъе а ца долуш, кегий бераш долу зударий бац, царна марха ца кхаба елла бакъо ю, юха шайн. ТӀаккха эцу юкъехь цара дисина хилла долу хӀинца масийтта бер долуш ду, шиъ, кхоъ хуьлу, диъ хуьлу, пхиъ хуьлу, кегий бераш долуш, эцу кегий бераш кхиочу хенахь, кегий бераш дуьнен чу довлуш, оцу зударийн марханаш кхаба ницкъ ма ца хилли, юха масийтта бутт бисина церан. И масийтта бутт, мархий бутт юха шаьш гӀоле хилча, шайн хан хилча, масийтта бутт юха кхаба ца боху. ТӀаьххьара цхьа бутт бу, и бийцарг юха кхаба ца боху дуй. Цхьа бутт хьан биснехь, оцу зудчун цхьа бутт биснехь, шолгӀа мархий бутт тӀекхаччале, цуьнан юха кхаба цуьнан аьтто ца хиллехь, и мархий бутт цунна тӀера болуш бу, делахь а мархех, хӀора мархех цхьа кана сахь даккха дезаш ду цо дуй. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «الصوم جنة من عذاب الله». Марха кхабар иза пардо ду боху Делан Ӏазапний, и кхаьбначун юккъе хӀуттур долуш. Пардо боху цхьа пен хуьлу иза, я цхьа юккъе лоцуш хӀума хуьлу иза, я цхьа лам хуьлу иза, иза Делан къинхетаме хьаьжжина ду дуй. И марха кхаьбначунна оцу мархано пардо дийр ду боху Делан Ӏазапний, и марха кхаьбначун юккъе дӀа а хӀоьттина, и марха кхаьбначунна и Ӏазап хир долуш дац боху. Юха боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, и марха бусалба стаг шена гондахь еш гӀап ю боху. ГӀап, крепость ду кхо. Марха кхаьбнарг крепость чохь ву. ТӀаккха цо шена гондахь крепость йина, оцу крепосто гонахьара, гондахь тӀедогӀуш долчу кхерамах ларвеш ву оцу крепость йина волу стаг. Иштта и марха кхаьбна хилла волу стаг Ӏазапах, я шайтӀан гӀонах, я шайтӀан зуламах и марха кхаьбна волу стаг оцу мархано ларвеш ву. Марха кхаьбнарг, боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Марха кхаьбна волу стаг, боху, мархий бутт бу-кх и дерг. «من صام رمضان», и мархий бутт кхаьбна волу стаг боху. Ийманан, Деле иман диллина а волуш, Делан маликашка иман диллина а волуш, Делан элчанашка иман диллина а волуш, тӀаккха Делан пайхамаршка, Делан жайнешка, къематдийне, Делан кхеле иман диллина а волуш, юха и марха кхаьбча ша, и мархий бутт ша кхаьбча, Дала шена ял еларе са а туьйсуш, Дала шена Деле йолий са а туьйсуш, и марха кхаьбна хилла волу стаг, боху, цунна Дала гечдина, хӀетталц цо дина хилла долчу къиношна Дала гечдина цунна. Юха цул тӀаьхьа цо дина долчу къиношна Дела гечдар дезар ду цунна. И мархий бутт кхаьббалц, и мархий бутт тӀебаллалц цо дина хилла долу къинош, иман диллина а волуш, Дала шена ял лур ю-кх аьлла, Деле йолий сатуьйсуш а волуш, цо и кхаьбнехь, Дала гечдина цунна. Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна, Ахьмада а, Баззара а дийцина долчу хьадисехь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «من ختم له بصيام يوم دخل الجنة». Марха кхаьбна а волуш, мархий баттахь, марха а кхаьбна, оцу мархий баттахь дуьнен чуьра дӀаваьлларг, боху, ялсамани чу гӀур ву иза, боху. ТӀаьххьара оцу марха кхабар санна дуьнен чуьра дӀаваьлла волу стаг ялсамани чу гӀур ву, боху. Хьакимо, Ахьмада, Ибн Ӏумарах дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: марха кхабарой, Къуръан дешарой, марханой, Къуръаной, ша кхаьбначунний, ша дешначунний къематдийнахь шафаӀат дийр ду, боху Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. И Къуръан мархий баттахь доссийна а хилча, оцу мархий баттахь Къуръан дешаш, мархий бутт боцчу хенахь даим деша дезаш ду Къуръан. Къаьсттина оцу мархий баттахь Къуръан дешаш. Юха и марха а кхаьбча, оцу марханой, оцу Къуръаной шафаӀат дийр ду, боху Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Марха кхаьбчо эр ду, мархано эр ду: «ХӀай сан Дела, марха а кхаьбча, шех яа хӀума а, шех молу хӀума а, шех дезаш долу хӀума а дукха туьйхира цо», аьлла, ша оцу марха кхаьбна волчунна ша юкъара хуьлу эр ду мархано. ТӀаккха Къуръано эр ду: «Буьйсанна гӀаьттина терахьнашкахь, терахьнаш доцучу хенахь, буьйсанна гӀаьттина ша дийшира цо, ша дешначунна юкъара хир ду», эр ду боху Къуръано. Оцу марханой, Къуръаной, марха ша кхаьбначунна шафаӀат дийр ду цо, Къуръан ша дешначунна оцу Къуръано шафаӀат дийр ду. Ялсамани чохь марха кхаьбна хилла болу нах, уьш чубоьлхуш, ялсамани чубоьлхуш, цхьа неӀ хир ю, оцу неӀара цӀе Райян хир ю боху. Къематдийнахь оцу Райян олуш йолу ялсамани неӀарехула марха кхаьбнарш гӀур бу бохучо. Марха кхабаза берш, кхабаза берш оцу чу гӀур бац боху. Ткъа хӀора ялсамани неӀарехула ламазаш динарш хьадуьйла, Делан некъехь гӀазот динарш хьадуьйла, сагӀанаш даьхнарш хьадуьйла бохуш, кхайкхарш деш хир ду. ТӀаккха Райян олучу неӀарехула марханаш кхаьбнарш хьадуьйла аьлла, оцу неӀарехь кхайкхар иштта хир ду, оцу чухула марханаш кхаьбнарш ялсамани чу гӀур ву, ялсамани чу уьш баханчул тӀаьхьа цара ялсамани хи мер ду цара, и хи меллачул тӀаьхьа цкъа а дуй, цул тӀаьхьа дуй, кхин хьагалла хир яц цара. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша адамашна юкъехь, комаьршачарна юкъехь уггар комаьрша вара Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха ша вуьшта хенахь волчул а мархий баттахь кхин а чӀогӀа комаьрша вара Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Оцу мархий баттахь Пайхамарна тӀе, Делан салам хуьлда цунна, хӀора буьйсанна Жабраил-малик дагӀара. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, марха кхаба аьлла тӀедожош вара иза, делахь буьйсанна гӀатта аьлла тӀедожош вацара иза. Делахь буьйсанна гӀаьттинчун йолуш йолу ял йийцора Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Марха кхаба аьлла, Дала Къуръан чохь тӀедожийна ма дай бусалба нахана, иман диллина хилла болу нах, шуна Дала марха кхабар тӀедиллина, шул хьалхарчарна тӀедилларе терра. Аьлла, марха кхабар Дала Къуръан чохь тӀедожийна ду, Пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, кхаба, кхаба бохуш, юха-юха цо амарш дан оьшуш а дац, и бусалба нахана хууш ду кхаба дезаш. Делахь буьйсанна гӀаттара Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, гӀаьттича, цуьнан йолу ял юьйцуш, и буьйсанна гӀаттар дуй, гӀаттар хӀинца вай гӀатта а гӀаьттина, егга буьйсанна вай Къуръан доьшуш, я терахьнаш деш ца Ӏийчи, терахьнаш деш вай йоккхуш йолу цхьа сахьт хан. Иза буьйса яйар ма дай иза. ТӀаккха оцу маьждиге воьдуш новкъахь йоккхуш йолу хан а, маьждигера чу воьдуш новкъахь йоккхуш йолу хан а, иза тептар тӀехь яздеш ма дай, Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, маьждиге вахаран хьокъехь а дуьйцуш оцу хьадисехь дуккха а деана, хӀора дӀа мел боккхуш волчу когах дика яздо, хӀора дӀа мел боккхуш волчу когах санна вон тӀера дӀадоккху бохуш дуккха а деана, делахь марха кхобуш волчо буьйсанна маьждиге а вахана, терахь а деш, йоккхуш йолу хан иза буьйса яйар ду. Оцу хьокъехь Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Буьйсанна мархин баттахь гӀатта а гӀоттуш, Далла Ӏибадат дина волчунна, Делера шена ял хиларе са а туьйсуш, буьйса яйина волчунна Дала гечдина цунна боху хӀетталц цо дина хилла долчу къиношна. Мархин бутт кхаьбначунна гечдина ма-аллара, Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, буьйса яйинчунна мархин баттахь гечдина боху Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, 10 буьйса, тӀаьххьарлера 10 буьйса маьждиг чохь йоккхуш вара. Оцу 10 буьйсанна чуьра жима а, воккха а верг хьалагӀаттавора Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьала а гӀоттавора. ТӀаьххьара шарахь 20 буьйсанна Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, самаяьккхира боху, вижа а ца вижа. ТӀаккха Лайлатул-Къадри буьйсанна йолу дозалла а цу хьокъехь аьлла Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мархин баттахь Лайлатул-Къадри буьйсанна гӀаьттина яьккхина волчунна, цунна цо хӀетталц динчу къиношна гечдина аьлла. ТӀаккха мархин баттахь марха дастийтинчун хьокъехь аьлла Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: марха а долуш, бусалба стаге марха дастийтинчунна, цунна йолу ял а ю, цунна йолу эша а ца оьшуш, ял ю цунна аьлла Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Марха кхобуш волчун, марха дастийтинчун, оцу марха кхаьбначун йолу ял эша а ца оьшуш, цунна йолччул а ял ю цунна аьлла Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха Дала хӀара мархин бутт кхаба ийман, собар, вай кхаьбна долу марханаш Дала къобалдойла вай, вай деш долу тергӀанаш Дала къобалдойла вай. ТӀаккха хӀокху маьждиг чохь 11-гӀа ах даьлча деш ду шуна терахь, дуй, буьйсанна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة العالية، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.